Iawn ta, hwn ydi hoff pwdin fi of all time. Mae o'n rili fudur, mor hawdd i wneud. Ti'n cael llosgi fo, crasu fo, cracio fo. Ti'n mynd o'r mwydro fo'n ei crust, na water bath. Cacan caws di crasu, Basque style. Y fama, gyda cream cheese rili da. So mae'na kilo o cream cheese y fanna. Mae'na lot o siwgr yn hwn, ie. Dau mwydro siwgr. Chym ddisl pwdin iach na gwaith. A just whisky fo. Dwi'n meddwl na'i mwsio fo fewn i'r siwgr. Mae'n llychwyn, o ti efo machine, use a machine, ond sly fi machine. Pa ti llychwyn teimlo, mae'r graininess na'i gyd yn mynd. Fewn i'r cream. Pot llyfa o cream. Iawn ta, dwi'n hapus hwnna. Wan, fewn i'r wya. Dwi'n cymysglu'r wya i mewn un ar y tro. Yn recipe fi, mae'n anna'n hanner dwsin. Wedyn dwi'n gratio sest dau lemon yn waxed i fewn ar sydd fyd. Tamad bach o fanila extract da, a tip da am wneud pwdin sydd yn rhoi pinsia bach o halan i fewn. Wedyn hanner mwg o flawd plaen. Iawn ta, dwi'n really hapus fo sy'n ma hwn yn edrych. Cwstad next level. Amser am secret ingredient. A be di hwn di curd. Llaeth dafad. Mae hwnna'n di adio tang, amazing. Ges i hwn di'n caru i lawr lôn, mae hi'n neud causes amazing. Caws crossin, big love. Dim lot, so mae reit cry. Mae ti'n bwnaeth hynna? Dau o hynna. Dach chi'n meddwl o'r iwsio cyd, dafad. Ond ti'n sallu cael o, mae'n jyst mynd i'r cheesecake yma. Next level, ia. Mae'r tanginess na dwi'n chwilio am. Iawn ta, dwi'n hapus hwnna. Lovely. Dwi'n grisio tin popi efo menyn, a leinio fo efo llwyth o papur popi. Cyn sticio fo'n y popdu ar tymheredd ucha ma'n mynd am hanner awr. Maen nhw'n galw fo'n burnt cheese kit am reswm. Ond dwi'n methu cymryd sleis eto, dwi'n dod o disgwyl ddefo chilio trw dydd. Mae angen syrfio hwn ar dymheredd stafell er mwyn ddefo dal i siap. Tra mae'n oeri, dwi hel mwyar duon efo roc sy'n neud sos bach ffrwti i fynd efo'r gacan caws. Just mwyar duon, siwgr a juice lemon. Iawn ta, dwi yn mor excited i danos y cacan caws di crasu yma i chi. O, dwi'n chi gweld ma' hwnna'n stunning, ia. Hwna ydy'r crust ti isio, ia. Bydd o'n di bach o chwerw. A ddim yn tyd cool di hwn. Ti'n rei hwn i teulu chdi, ffrindiau chdi, yn canol y bwr, mae'n showstopper. Mor hawdd i wneud a ddim yn tyd stunning di o. So, the proof is in the pudding. O, dwi'n lyfio'r bach na'n top, ia. O, come on boy, ti allan ma'n un darn. Yes! A hwnna ti'n chwilio am ythaf cross rhwng cwstad a flan. Dwi'n lyfio fo. I wneud pwdin mwy bydur, tra nad yw mwy o cream. A'r sos mwy o'r duon yma. So, mae'r cheesecake room temperature, mae'r cream yn oer, a mae'r sos yma yn gynnas. Dwi'n rhywbeth yn ddistol trw dydd i hwn oer i fi ddol fita fo. O, to ylu fe'n ysgaf yna. O, seriously, dwi'n rhywbeth. Os ydych chi'n meld ych chi'n lyfio cheesecake, ia, a da chi wedi trio hwn, neith hwn jyst chwalu pen chi. Mae mor rich, ond mae mor ysgrifennu. Mae mor ysgrifennu. Hwn yn un sy'n ei.